devant les voisins. Rachel! Quoi? Ne me touche pas! S'il te plaît, je te promets de... Je ne vais plus recommencer, chérie. S'il te plaît. Tu m'as menti! Ne me touche pas, je te dis! Tu m'as humilié! Ne me touche pas, je te dis! Toi et moi, c'est la fin! C'est fini! Je veux retoucher ma mère! Non. Arthur! Non. Laisse-moi passer! Laisse-moi passer, je te dis! Ne me touche pas! Rachel! T'inquiète, ta petite Maggie saura bien prendre soin de toi. Rachel, toi aussi, ce n'est quand même pas pour une petite erreur comme celle-là que tu vas tout foutre en l'air. Petite erreur? Alors comme ça, t'envoyer en l'air avec la femme de ménage, c'est ce que tu appelles petite erreur? Husband snatcher. You should be ashamed of yourself. You slut. Prostitute. Expliquez quoi? Que je dois continuer de te faire confiance? Je ne savais pas que cela te ferait autant de mal. Oh. Tu ne savais pas. Comme par hasard, tu ne sais jamais rien. Le bouquet de roses, tu ne savais pas. La fête de mouton, tu ne savais pas. Et je parie que même ce pain que tu m'offres, ça aussi, tu ne savais pas que c'est lui qui te l'a donné pour que tu viennes me convaincre. Toi, ma meilleure amie, tu n'es pas de force. Mais non, ma fille, tu es très forte. Et laisse-moi profiter de te féliciter de n'avoir pas laissé ta meilleure amie te corrompre. Maman, tu as écouté notre conversation. Arthur doit payer pour tout ce qu'il t'a fait. Ça va aller. Bien fait de quitter Arthur avant qu'il ne devienne comme ton père. Non. Arthur n'aurait jamais osé me faire ça. Moi, je n'aurais jamais dû t'écouter. Je vois qu'il y a beaucoup de haine que tu gardes dans ton cœur vers lui. Mais il faut que tu tournes la page, maman. Tu m'as toujours appris qu'il faut être forte. Et tu as oublié de m'apprendre quelque chose d'important. Comment aimer et savoir pardonner à un homme avec et malgré ses défauts. Écoute, ce n'est pas que je ne t'aime plus ou que je ne te respecte plus. Mais il faut que demain je fasse mes valises et que j'aille rejoindre mon mari avant qu'il ne soit trop tard. Je veux me battre pour sauver mon mariage. Parce que je ne veux pas finir comme toi.